Mae cynnig gofal Plant Cymru ar agor unwaith eto ar gyfer ceisiadau. Os ydych yn riant I blentyn 3 neu 4 oed, gallwch gyflwyno'ch cais nawr. Bydd manylion amseriadau a sut I wneud cais ar gael ar wefannau awdurdodau lleol a throi wasanaethau gwybodaeth I deuluoedd. Mae awdurdodau lleol yn gweithio'n galed I sicrhau a gallwch fanteisio ar y cynnig cygyndig a phosibl. Mae'n debygol y bydd yn cymryd mwy o amser nag arfer I brosesu ar hyn o bryd, felly byddwch yn amyneddgar. A gwnewch yn siŵr eich bod yn cynnwys y wybodaeth gywir yn eich cais, fel bod eich awdurdod lleol yn gallu ei brosesu'n gyflymach.